Þungur. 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 Leyfa. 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 Byrja. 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 Flugfélag. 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 KM. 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 Draugur. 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 Ákveða. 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 Uppgötva. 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 Öfund. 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 Veðurfar. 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 Þungur. Þungur. Leyfa. Leyfa. Byrja. Byrja. Flugfélag. Flugfélag. KM. KM. Draugur. Draugur. Ákveða. Ákveða. Uppgötva. Uppgötva. Öfund. Öfund. Veðurfar. Veðurfar. Jörð. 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 Renum. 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 Efni. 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 Aska. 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 Aska.
Vekkur. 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 Gler. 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 Athuga. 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 Breiður. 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 Demantur. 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 Erlendis. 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 Jörð. Jörð. Renum. Renum. Efni. Efni. Aska. Aska. Vekkur. Vekkur. Gler. Gler. Athuga. Athuga. Breiður. Breiður. Demantur. Demantur. Erlendis. Erlendis. Segura. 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 Eigandi. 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 Ráðgáta. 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 Skýrsla. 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 Tilgangur. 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 Veggfóður. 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 Lána. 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 Myndarlegur. Myndarlegur. Myndarlegur.
Myndarlegur. Stöð. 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 Suðurhluta. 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 Sigra. Sigra. Eigandi. Eigandi. Ráðgáta. Ráðgáta. Skýrsla. Skýrsla. Tilgangur. Tilgangur. Veggfóður. Veggfóður. Lána. Lána. Myndarlegur. Myndarlegur. Stöð. Stöð. Suðurhluta. Suðurhluta. Alvöru. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Bambus. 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 Skáldskapur. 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 Leikhús. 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 Gráðugur. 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 Þakka. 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 Hestur. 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 Flytjanlegur. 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 Fortjald. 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 Alvöru. Alvöru. Benda til. Benda til. Bambus. Bambus.
Skáldskapur. Skáldskapur. Leikhús. Leikhús. Gráðugur. Gráðugur. Þakka. Þakka. Hestur. Hestur. Flytjanlegur. Flytjanlegur. Fortjald. Fortjald. Útsýni. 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 Aðskilja. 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 Kross. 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 Mistakast. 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 Hvergi. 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 Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Átt. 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 Dýrst. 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 Borgarstjóri. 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 Átak. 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 Útsýni. Útsýni. Aðskilja. Aðskilja. Kross. Kross. Mistakast. Mistakast. Hvergi. Hvergi. Skammast sín. Skammast sín. Átt. Átt. Dýrst. Dýrst. Borgarstjóri. Borgarstjóri. Átak. Átak. Ennþá.
Ennþá. Ennþá. Ennþá. Rusl. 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 Bundin. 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 Fast. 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 Bagari. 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 Reglulega. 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 Frí. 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 Undra. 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 Mynd. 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 Vaskur. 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 Ennþá. Ennþá. Rusl. Rusl. Bundin. Bundin. Fast. Fast. Bagari. Bagari. Reglulega. Reglulega. Frí. Frí. Undra. Undra. Mynd. Mynd. Vaskur. Vaskur. Klárt. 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 Kvöldmatur. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Kerfi. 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 Kerfi.
Trommer. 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 Bygger. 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 Staðrengt. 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 Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Til. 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 Menning. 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 Klárt. Klárt. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Kerfi. Kerfi. Trommur. Trommur. Byggir. Byggir. Staðrengt. Staðrengt. Skiptast á. Skiptast á. Til. Til. Menning. Menning. Meða. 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 Visku. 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 Leiðtogafundi. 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 Borð. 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 Hjarta. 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 Ástíð. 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 Banka. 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 Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn.
Í staðinn. Rólegur. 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 Höfuðborg. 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 Meiða. Meiða. Visku. Visku. Leiðtogafundi. Leiðtogafundi. Borð. Borð. Hjarta. Hjarta. Ástíð. Ástíð. Banka. Banka. Í staðinn. Í staðinn. Rólegur. Rólegur. Höfuðborg. Höfuðborg. Þótt. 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 Tungumál. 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 Áhrifamikill. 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 Vegna. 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 Heil. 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 Biðja. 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 Sal. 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 Auka. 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 Orsök. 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 Vissulega. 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 Þótt. Þótt. Tungumál. Tungumál. Áhrifamikill. Áhrifamikill.
Vegna. Vegna. Heil. Heil. Byðja. Byðja. Sal. Sal. Auka. Auka. Orsök. Orsök. Vissulega. Vissulega. Svipað. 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 Heppni. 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 Mannfjöldi. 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 Heilsa. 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 Leiða. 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 Hátíð. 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 Dalur. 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 Æðislegt. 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 Almennt. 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 Postkort. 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 Svipað. Svipað. Heppni. Heppni. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Heilsa. Heilsa. Leiða. Leiða. Hátíð. Hátíð. Dalur. Dalur. Æðislegt. Æðislegt. Almennt. Almennt. Póstkort. Póstkort. Uppskeru.
Uppskeru. Uppskeru. Uppskeru. Kjúklingur. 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 Aðgerð. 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 Heila. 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 Dómari. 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 Tilraun. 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 Mála. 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 Inni. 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 Röð. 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 Avenue. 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 Uppskeru. Uppskeru. Kjúklingur. Kjúklingur. Aðgerð. Aðgerð. Heila. Heila. Dómari. Dómari. Tilraun. Tilraun. Mála. Mála. Inni. Inni. Röð. Röð. Avenue. Avenue. Samúð. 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 Tré. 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 Mataræði. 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 Blindur. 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 Blindur.
Hraði. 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 Rödd. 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 Heimurinn. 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 Meðaltal. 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 Brenna. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Samúð. Samúð. Tré. Tré. Mataræði. Mataræði. Blindur. Blindur. Hraði. Hraði. Rödd. Rödd. Heimurinn. Heimurinn. Meðaltal. Meðaltal. Brenna. Brenna. Halda áfram. Halda áfram. Eyðileggja. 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 Grínisti. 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 Ríkisborgari. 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 Stríð. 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 Blautur. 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 Dagatal. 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 Beta. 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 Vetur. Vetur. Vetur.
Vetur. Fytu. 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 Flug. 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 Eyðileggja. Eyðileggja. Grínisti. Grínisti. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Stríð. Stríð. Blautur. Blautur. Dagatal. Dagatal. Beita. Beita. Vetur. Vetur. Fytu. Fytu. Flug. Flug. Ásamt. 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 Hægur. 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 Gleðinlegur. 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 Mæla. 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 Erfitt. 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 Ský. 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 Fara. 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 Þreyttur. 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 Heiðarleiki. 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 Lyfta. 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 Ásamt. Ásamt. Hægur. Hægur. Gleðinlegur. Gleðinlegur.
Mæla. Mæla. Erfitt. Erfitt. Ský. Ský. Fara. Fara. Þreyttur. Þreyttur. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Lyfta. Lyfta. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Fagna. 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 Gras. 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 Halda. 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 Kennari. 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 Svindla. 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 Fáir. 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 Armur. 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 Samskipti. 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 Aðdáandi. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Fagna. Fagna. Gras. Gras. Halda. Halda. Kennari. Kennari. Svindla. Svindla. Fáir. Fáir. Armur. Armur. Samskipti. Samskipti. Aðdáandi. Aðdáandi. Spegill.
Speil. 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 Öld. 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 Uppspretta. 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 Umferð. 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 Neita. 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 Hált. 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 Gröf. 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 Elskaðir. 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 Hitastig. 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 Lögfræðingur. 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 Speil. Speil. Öld. Öld. Uppspretta. Uppspretta. Umferð. Umferð. Neita. Neita. Hált. Hált. Gröf. Gröf. Elskaðir. Elskaðir. Hitastig. Hitastig. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Heiðursmaður. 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 Einfalt. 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 Þakk. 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 Hlutfall. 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 Hlutfall.
Fyrirgefa. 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 Hefðbundin. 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 Leiðtogi. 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 Frekar. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Fylgja. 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 Heiðursmaður. Heiðursmaður. Einfalt. Einfalt. Þakk. Þakk. Hlutfall. Hlutfall. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Hefðbundin. Hefðbundin. Leiðtogi. Leiðtogi. Frekar. Frekar. Nú þegar. Nú þegar. Fylgja. Fylgja. Þögn. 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 Tegund. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Saga. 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 Skipstjóri. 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 Stöng. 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 Hvorki. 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 Meðlimur. Meðlimur. Meðlimur.
Meðlimur. Máttur. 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 Manna. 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 Þögn. Þögn. Tegund. Tegund. Í gegnum. Í gegnum. Saga. Saga. Skipstjóri. Skipstjóri. Stöng. Stöng. Hvorki. Hvorki. Meðlimur. Meðlimur. Máttur. Máttur. Manna. Manna. Formi. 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 Björt. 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 Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Flut. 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 Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Nema. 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 Grár. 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 Herra. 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 Einmana. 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 Turn. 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 Formi. Formi. Björt. Björt. Fyrir utan. Fyrir utan.
Flut. Flut. Bankaðu á. Bankaðu á. Nema. Nema. Grár. Grár. Herra. Herra. Einmana. Einmana. Turn. Turn. Frjósum. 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 Því. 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 Vængur. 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 Áhrif. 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 Byssu. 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 Ræðu. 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 Hraður. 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 Skrifstofa. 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 Meðan. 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 Fullkomin. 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 Frjósum. Frjósum. Því. Því. Vængur. Vængur. Áhrif. Áhrif. Byssu. Byssu. Ræðu. Ræðu. Hraður. Hraður. Skrifstofa. Skrifstofa. Meðan. Meðan. Fullkomin. Fullkomin. Frábær.
Frábær. Frábær. Frábær. Reynsla. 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 Rigning. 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 Leiðari. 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 Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Dýrmætur. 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 Sjálfstæði. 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 Á. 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 Mótmæla. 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 Hoppa. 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 Frábær. Frábær. Reynsla. Reynsla. Rigning. Rigning. Leiðari. Leiðari. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Dýrmætur. Dýrmætur. Sjálfstæði. Sjálfstæði. Á. Á. Mótmæla. Mótmæla. Hoppa. Hoppa. Ford. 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 Skipulag. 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 Bráð. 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 Tól. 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 Tól.
Fota. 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 Skin. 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 Gjöf. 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 Pennavinur. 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 Sjastniðin. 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 Skoðun. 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 Forn. Forn. Skipulag. Skipulag. Bráð. Bráð. Tól. Tól. Þota. Þota. Skin. Skin. Gjöf. Gjöf. Pennavinur. Pennavinur. Sjastniðin. Sjastniðin. Skoðun. Skoðun. Ein leið. Ein leið. Ein leið. Ein leið. Bíta. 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 Tapa. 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 Setningu. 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 Kostnaður. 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 Ljúga. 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 Flugmaður. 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 Sérstakt. Sérstakt. Sérstakt.
Sérstakt. Jarða. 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 Útlendingur. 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 Ein leið. Ein leið. Bíta. Bíta. Tapa. Tapa. Setningu. Setningu. Kostnaður. Kostnaður. Ljúga. Ljúga. Flugmaður. Flugmaður. Sérstakt. Sérstakt. Jarða. Jarða. Útlendingur. Útlendingur. Haf. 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 Vestur. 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 Sjúklingur. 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 Umönnun. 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 Umslag. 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 Vináttu. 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 Rafflaða. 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 Píanóleikari. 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 Svæði. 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 Hæll. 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 Haf. Haf. Vestur. Vestur. Sjúklingur. Sjúklingur.
Ummönnun. Ummönnun. Umslag. Umslag. Vináttu. Vináttu. Raflaða. Raflaða. Píanuleikari. Píanuleikari. Svæði. Svæði. Hæll. Hæll. Strax. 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 Keira. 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 Vel. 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 Metra. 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 Klientur. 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 Kex. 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 Bursta. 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 Ytri. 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 Þó. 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 Núverandi. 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 Strax. Strax. Keyra. Keyra. Vel. Vel. Metra. Metra. Klientur. Klientur. Kex. Kex. Bursta. Bursta. Ytri. Ytri. Þó. Þó. Núverandi. Núverandi. Fallara.
Fatlara. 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 Flugvél. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Mínus. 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 Snjallt. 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 Tökkling. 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 Vöxtur. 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 Alltaf. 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 Hótel. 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 Fatlara. Fatlara. Flugvél. Flugvél. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Mínus. Mínus. Snjallt. Snjallt. Tökkling. Tökkling. Vöxtur. Vöxtur. Alltaf. Alltaf. Hótel. Hótel. Brána. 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 Bókasafn. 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 Baka. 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 Stutt. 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 Stutt.
Κάδια. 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 Λίδες. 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 Óhreint. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Myth. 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 Tevia. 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 Brána. Brána. Bókasafn. Bókasafn. Baka. Baka. Stutt. Stutt. Κάδια. Κάδια. Λίδες. Λίδες. Όρεντ. Όρεντ. Ήττο á. Ήττο á. Myth. Myth. Tevia. Tevia. Stella. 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 Aftur. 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 Stúdíó. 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 Niðurstaða. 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 Hreyfing. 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 Trúa. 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 Enda. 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 Hverfa. Hverfa. Hverfa.
Kverva. Tífa. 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 Heiðarlegur. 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 Stela. Stela. Aftur. Aftur. Stúdíó. Stúdíó. Niðurstaða. Niðurstaða. Hreyfing. Hreyfing. Trúa. Trúa. Enda. Enda. Hverfa. Hverfa. Dífa. Dífa. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Setning. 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 Þjófur. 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 Mikið. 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 Fjórðungur. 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 Virðast. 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 Bleikur. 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 Reiðufé. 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 Belti. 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 Varla. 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 Þunglindi. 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 Setning. Setning. Þjófur. Þjófur. Mikið. Mikið.
Fjórðungur. Fjórðungur. Virðast. Virðast. Bleikur. Bleikur. Reiðufé. Reiðufé. Belti. Belti. Varla. Varla. Þunglindi. Þunglindi. Leið. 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 Menga. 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 Hringrás. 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 Sími. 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 Ís. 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 Múrsteinn. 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 Önd. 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 Norður. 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 Andaðu. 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 Sent. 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 Leið. Leið. Menga. Menga. Hringrás. Hringrás. Sími. Sími. Ís. Ís. Múrsteinn. Múrsteinn. Önd. Önd. Norður. Norður. Andaðu. Andaðu. Sent. Sent. Fljótt.
Flucht. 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 Telja. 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 Bjóða. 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 Slys. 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 Klassískur. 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 Mila. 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 Endurvinna. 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 Keisari. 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 Verski. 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 Spilla. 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 Flucht. Flucht. Telja. Telja. Bjóða. Bjóða. Slys. Slys. Klassískur. Klassískur. Mila. Mila. Endurvinna. Endurvinna. Keisari. Keisari. Verski. Verski. Spilla. Spilla. Hrópa. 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 Skipun. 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 Ryðja. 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 Prósent. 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 Prósent.
Meðal. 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 Silfur. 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 Skemmtun. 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 Fangelsi. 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 Góðgerðarstarf. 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 Framkvæma. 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 Hrópa. Hrópa. Skipun. Skipun. Ryðja. Ryðja. Prósent. Prósent. Meðal. Meðal. Silfur. Silfur. Skemmtun. Skemmtun. Fangelsi. Fangelsi. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Framkvæma. Framkvæma. Kór. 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 Munur. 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 Skófur. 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 Ótrúlegt. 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 Vinna. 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 Tækni. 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 Sannarlega. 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 Skemmtilega. Skemmtilega. Skemmtilega.
Skemmtilega. Venta. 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 Gosið. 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 Kór. Kór. Munur. Munur. Skófur. Skófur. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Vinna. Vinna. Tækni. Tækni. Sannarlega. Sannarlega. Skemmtilega. Skemmtilega. Venda. Venda. Gosið. Gosið. Hörmung. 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 Milljónir. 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 Brut. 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 Sauðfé. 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 Sterkan. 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 Gangstétt. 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 Sæti. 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 Bátur. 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 Kaffihús. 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 Lest. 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 Hörmung. Hörmung. Milljónir. Milljónir. Brút. Brút.
Sauðfé. Sauðfé. Sterkan. Sterkan. Gangstétt. Gangstétt. Sæti. Sæti. Bátur. Bátur. Kaffihús. Kaffihús. Lest. Lest. Ósk. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Vista. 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 Tónlistarmaður. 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 Kröku. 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 Skyndilega. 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 Guð. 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 Stormur. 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 Vindur. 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 Stigi. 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 Ósk. Ósk. Átta sig á. Átta sig á. Vista. Vista. Tónlistarmaður. Tónlistarmaður. Kröku. Kröku. Skyndilega. Skyndilega. Guð. Guð. Stormur. Stormur. Vindur. Vindur. Stigi. Stigi. Síðan.
Síðan. Síðan. Síðan. Blása. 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 Vandræði. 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 Vísindaleg. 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 Hækka. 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 Baðherbergi. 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 Strönd. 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 Langt. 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 Dómi. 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 Síðan. Síðan. Blása. Blása. Vandræði. Vandræði. Vísindaleg. Vísindaleg. Hækka. Hækka. Baðherbergi. Baðherbergi. Strönd. Strönd. Stíl. Stíl. Langt. Langt. Dómi. Dómi. Verkfall. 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 Alþjóðlegt. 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 Hugur. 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 Fylla. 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 Fylla.
Hvenær sem er. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Framtíð. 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 Ráðlergja. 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 Flóð. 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 Námskeið. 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 Gera. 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 Verkfall. Verkfall. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Hugur. Hugur. Fylla. Fylla. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Framtíð. Framtíð. Ráðlergja. Ráðlergja. Flóð. Flóð. Námskeið. Námskeið. Gera. Gera. Fjársjóður. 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 Léttvæg. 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 Borga. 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 Framleiða. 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 Alinn. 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 Jarðskjálfti. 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 Íta. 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 Atöp. Atöp. Atöp.
Atöp. Lágt. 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 Endurnotkun. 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 Fjársjóður. Fjársjóður. Léttvæg. Léttvæg. Borga. Borga. Framleiða. Framleiða. Alinn. Alinn. Jarðskjálfti. Jarðskjálfti. Ýta. Ýta. Athöfn. Athöfn. Lágt. Lágt. Endurnotkun. Endurnotkun. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Fótbolti. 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 Sjó. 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 Þjálfari. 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 Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Bekkjarfélagi. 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 Búast. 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 Frelsi. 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 Orka. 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 Austur. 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 Annað hvort. Annað hvort. Fótbolti. Fótbolti. Sjó. Sjó.
Þjálfari. Þjálfari. Hér að neðan. Hér að neðan. Bekkjarfélagi. Bekkjarfélagi. Búast. Búast. Frelsi. Frelsi. Orka. Orka. Austur. Austur. Dýfa. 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 Styttu. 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 Keppni. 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 Hjálm. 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 Bjarla. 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 Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Veltu. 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 Ljótt. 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 Skíði. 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 Fjarlægð. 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 Dýfa. Dýfa. Styttu. Styttu. Keppni. Keppni. Hjálm. Hjálm. Bjarla. Bjarla. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Veltu. Veltu. Ljótt. Ljótt. Skíði. Skíði. Fjarlægð. Fjarlægð. Álfur.
Álfur. Álfur. Álfur. Flugvöllur. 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 Kenna. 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 Titit. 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 Samfélag. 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 Fána. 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 Tímaritið. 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 Verða. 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 Útskýra. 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 Sovandi. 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 Álfur. Álfur. Flugvöllur. Flugvöllur. Kenna. Kenna. Titill. Titill. Samfélag. Samfélag. Fána. Fána. Tímaritið. Tímaritið. Verða. Verða. Útskýra. Útskýra. Sofandi. Sofandi.